Tumakder tayo kakabsat, ket makipaset tayo ti kanta apang lukat. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo da kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat inayon tayo, kadagiti intentions nita misa, ti panangidaw-dawat iti Apo, dagiti kakabsat tayo, nga nang request iti panakikarkararagda, nang nangruna, dagiti masaksakit, dagiti kakabsat tayo agladladingit, ken dagiti pay met pampamilya nga addaan iti dadagsen. Itag-ay tay ida, iti Apo akaramanan dagiti personal nga intentions tayo ken dagiti intentions ti parokya tayo. Kakabsatam no may karito makiranod kadagiti na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket dumawat iti kaasi ken pamakawan ti Apo. Agkonfesarag Iti Diyos sa manakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakasiyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma ti Apo tayo a Diyos. Kasya na tayo kumati man nakabalin na Diyos, pakawanen na kumadag iti basbasol tayo, ket ipan na tayo iti biyag agnanayon. Amen.
Kasya na kami
kumararag tayo. O Diyos, ikati mga ramid, adagiti mamati, may sa ti panagnakem da. Ipaimukad kada kami at taom, nga ayayaten mi ti ibilin mo, ken terigagayan mi ti inkarim. Itikas sa iti baet, dagiti amin ang mapaspasamak diti lubong, patgen milatang ipang pangruna, dagiti napaypayso aragsak. Gapu ka na po Meso Kristo nga anak mo kat Diyos. Iso makipagbiag kan makipagari kan ka, kan iti Espiritu Santo itakin tagdanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Daytoy may basa na adaw ti libro ni Josue. Inumong ni Josue dagiti amin at tribo ti Israel ijay Sikem. Inayaban na dagiti panglakayen, dagiti papangulo, dagiti ukom, ken dagiti opisyales ti Israel. Ket di matagda iti imatang ti Diyos. Kinuna ni Josue kadagiti amin at tattao. No diyo kayat tagserbi ken kuana, ikedeng yu itan no siya sino ti pagserbian yu. Agserbi kayo kadagiti di Diyosen anang serbian dagiti kapuunan nyo ijay Mesopotamia. Wenno kadagiti di Diyosen dagiti Amoreyo nga akindaga ti pagnanaidan nyo iti agnama. No maipapan kanyak ken ti pamilya, agserbi kami iti Apo. Simungbat dagiti tattao. Adayo ang mapanunot mi apanawan ti Apo, ket agserbi kami kadagiti di Diyosen. Ti Apo a Diyos tayo, tinangirwar kada tayo, ken kadagiti kapuunan tayo, anaadipen ija Ehipto. Ket nakita tayo, dagiti naindaklan nga inaramid na. Sinalakniban na tayo, iti sa dinuman anapanan tayo, kadagiti amin pagilyan, anagdalisatan tayo. Ngarod, agserbi kami iti Apo, taiso ti Diyos tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio ti pagsungbat tayo. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Iti amin na tiyempo, agyaman ak iti Apo. Jakto agsardeng amang idaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gapo iti naramid na. Amin na maidadanes, dumngeg ken agragsakda kuma sungbat. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Dagiti nalinteg, bantayan ni dati Apo, ket denggen na ti asugda. Ngem dagiti agaramid iti dakes, busuren na. Ket awanton ti makalagip kadakwada inton matayda, sungbat. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Umawag dagiti nalinteg iti Apo, ket ipangag na ida. Tulungan na ida kadagiti amin apakarigatan da. Umasideg ti Apo kadagiti maupay, isalakan na dagiti awanen apulos namnaman na. Sungbat. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Adu ti pakariribukan ti tao ang nalinteg. Ngem isalakan ti Apo kadagiti amin apakarigatan na. Dayta a tao ay wanan nanto ti Apo. Ket awan to ti matukol ato lang na. Sungbat. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Ti dakes nga aramid dagiti managdakdakes. Isuntumet laeng timang patay kadakwada. Ket madusan to dagiti gumura kadagiti nalinteg. Sungbat. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. May kadwa, may basa. Daytoy may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Paiturayan na kayo ti maysa ken maysa gapu ti panagraem yu ken Kristo. Babae, paiturayan kayo dagiti asawa yu, kasi ti panangiturayo ti Apo kada kayo. Tadda turay ti lalaki ti asawa na, akas met ti kada ti turay ni Kristo iti iglesia. Ni Kristo a mismo ti mangisalakan iti iglesia a bagina. Iti kasta, masapul a paiturayan dagiti babae kadagiti asawa da. Ti amin a banag, akas met ti iglesia a paiturayan ken Kristo. Lalaki, ayaten yu dagiti asawa yu kasi ti panagayat ni Kristo iti iglesia.
Inted na tibiyag na may paay ken kuana. Narabid na daytoy tapno idaton na ti iglesia ti Dios, babaen ti sauna. Kalpasan ti panangugas na iti danum. Tapno idatag na ti iglesia ti biyag na, metlaeng ti amin na kinapintas, kinadalos, awan mansa, wenno karetket na. Wenno anyaman na pakababalawan na. Rebeng ngarud ngayaten dagiti lalaki tas sawada, akas iti panagayat da iti bagida. Ti lalaki nga gayat ti asawa na, ayaten na met ti bagina. Tawan ti tao amangguray ti bagina met laeng. Taraunan na ket di, ken taripatwen na kasi ti panang itaraon ken panang taripato na ni Kristo iti iglesia. Takamkaming na tayo ti bagina, kas kuna tinasantuan na surat, daytoy ti gapuna, apanawan to ti lalaki dagiti naganak, ken kuana. Makitipon to ti asawa na ket agbalindan to amay maysa. Adadakkel akinapudno may parangarang daytoy apaset tinasantuan na surat. Ket mawatak may aplikar daytoy ken Kristo ken iti iglesia. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos, tumakder tayo. Di Apo da kumakada kayo. Daytoy sumaganad na adaw tinasantuan na Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Adu kadagiti adalan tinakangeg iti panursuro ni Jesus may papan iti tinapay ti biag. Narikut unay dayti a panursuro kinunada. Siya sino ti makaawat. Nupay no awan tinang ibagbagaken kwa na amo ni Jesus nga agdadayamudom dagiti adalan na gapuy ti daytoy. Iti kasta kinunana kadakwada. Maupay kayo kadi gapuy ti daytoy. Anyan tulakit din, no makita yu ti anak ti tao nga umuli, iti sigud ayan na. Ti Espiritu ti makaited iti biag, awan na pulos ti maited ti lasag. Espiritu ken biag, dagiti insaok kada kayo. Nupay kasta, adaso magmamano kada kayo, adi mamati. Tasigud nga amo ni Jesus, no siya sino dagiti saan na mamati, ken no siya sino ti manglipot to ken kuana. Kinunanapay, dahiti tigapuna nga imbagak kada kayo, nga awan ti makaumay kanyak no saan nga ipalubos ti Ama. Gapuy ti daytoy, pinanawan dagiti adu a pasurot na ket saandan akimmoy kuyog ken kuana. Iti kasta kinuna ni Jesus kadagiti 10 ket 2 nga adalan. Ket da kayo,
Kaya't yumet ti pumanaw. Apo insungbat ni Simon Pedro, at dapay aya sa bali apapanan mi, at daken ka dagiti sao a makaited iti biyag nga agnanayon. Ket ita mamati kami, nga amumi asika ti santo ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, O Kristo, agtugaw tayo. Good morning, Apo. Kaya't ko nga iyam amo ti bagik, siyak Apo ni Father Romando Canaw. Nagapuak iti, may sakapadi ti Apostolic Vicariate of Tabuk, iti Kalinga Apayaw. Kaya't siyak ita ti adda nga mangkadkadwa, kadagiti seminarista ti Montañosa, dito'y ICST, di vegan Apo. Maragsakan na nga dayta dito'y nga makipagrambak kada kayo itinasanton nga misa. So kasakbayan na, shout out kay ni Father Rufo. Enjoy your vacation, Apo. Nagpaimbag ka. And also shout out kadagiti followers ni Father Rufo nga nakaadado from Kalinga and from Apayaw. Sapay kumata. Agmay sa tayo itang aldaw ti Apo nga agdayaw ken kuana. Kakabsat ti umunang ita nga Domingo nangegti ti Ebanghelyo ti ungto ti bitla ni Apo Jesus, sinusursuro ni Apo Jesus, may panggep iti bread of life. Isuna, akas si bibiyag at tinapay ang nagapusa di langit, amang ted iti biyag ken panakiisalakan kadag iti tattao. 5 nga Domingo kakabsat dayta. Agsasaruno puro amin bread of life. Kaya iti ti ungto na. Ket kas nanggaganti iti Ebanghelyo, aduti saan nga makaawat iti dayta nga sursuro ni Apo Jesus. Ngay sunat iti tinapay nagapusa di langit. Gapwen iti panangibagana nga iti tinapay nga ited na isu ti lasag na nga dapat nga kanen dagiti tattao. No agbuya kayo kakabsat iti documentary may panggep iti cannibalism na kaalaling gaget. Can you imagine nga ti tao ket kanen na ti pada nga tao? I had the privilege nga nag-mission exposure ijay Papua New Guinea. There was a time nga kunada ijay Papua New Guinea nga ada dagiti sumagmamano nga tribo da nga manganda iti tao, cannibals. Kunada nga ti kanu kaimasan nga may nga paset ti bagiti tao ket daytoy. Nakulap. I do not know how true it is. But for us to understand, no apay nga maupay dagiti tattao, gapu di jay nga imbaga ni Apo Jesus, titinapay nga ited ko kada kayo, isu ti lasag ko. So kada dagiti tattao, kas ano ti panangited na itilasag na kakanin tayo. This is too much. Ket timanaw dan sa andan nga simursurot ken ni Apo Jesus. Ngem pansinan niyo kakabsat. Saan ida nga inggawid ni Apo Jesus? Idi pimanaw da kaputan na upay da, ket saan da nga matanggap, di balikas ni Apo Jesus, hanang inggawid ida. Binayan na. And then He asked His 12 disciples, ket da kayo met, kahit yung kadimet ti pumanaw. Ni Simon Pedro ti simungbat, Apo, awan sa bali nga papananmin, adaken ka, dagiti sao makaited iti biyag. You have the word of eternal life. Okay? So mapansin tayo dito kakabsat, nga ti panang surot, ken panagserbi ka ni Apo Dios, masapul nga si waya-waya tayo. It is our decision nga sumurot ken ni Apo Jesus, ka nagserbi ken ni Apo Dios. Saan tayo kumanga mapilpilit laeng? No di ket sika ken siya. Okay? Personal nga desisyon tayo, when Apo, mamati akken ka. When Apo, sumurot akken ka. When Apo, aramidek ti pagayatam. E day tatipod no nga pamati ken ni Apo Jesus. Ket narigat day ti kakabsat. Isod ga po na nga kadagiti critical nga tiyempo, in critical moments,
no masuot ti pamati tayo, no very demanding ti panangsurot ken ni Apo Dios ken panangibiyag iti pagayatan na, let us remember Peter and say with him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We will stick with you. Okay? Agtalinaed kami kan ka. Okay. Iti umuna nga maibasa kagabsat, ada iti dua nga kasla nga points of reflection no kas ano nga ti tao wenno ti gimong dagiti tao ket maaramid dati sumurot met ken agtulnog ken ni Apo Dios. Ti umuna dayjay napintas nga example, the conviction and the example of our leaders. Okay? Una ni Joshua. Okay? Agdesisyon kayo ita, no kayat yo ti agserbi ti Apo, wenno kadagiti sabali nga didyosen, nana. Ngano siya ken ti pamilya, agserbi kami iti Apo. Okay? Ni Joshua, nga isu iti pangpangulo, dagiti Israelita, idi nga tiyempo. Okay? Indaulo na, ti nagdesisyon nga kunana isunak iti pamilya na agserbida iti Apo. Sana all nga amin nga pamilya and amin nga head ti pamilya, amin nga head wenno pangpangulo dagiti gimgimong siak ken ti pamilya, siak ken ti gimong mi agserbi kami ken ni Apo Dios. Nagmayat no kasjay kakabsat. May kadwa nga maka guyugoy iti tao ken iti gimong nga agserbi ken ni Apo Dios, isu ti panangtalyaw kadagiti bendisyon ken tultulong ni Apo Dios. Kuna dagiti Israelita kalpasan ti panagdengegda ken ni Joshua, adayo nga panhawan mi ti Apo. Isuna tinangiruar kada tayo, iti panakatagabo tayo manipod Ehipto. Isuna tinang tultulong ken mangay aywan kada tayo. Agserbi kami met ken ni Apo Dios. Okay? Tapno maaramidan tayo kakabsat, ti agtultuloy nga mangpili ken ni Apo Dios, let us be aware of His blessings. Let us be aware of the help that we receive from Him every day of our life. Okay? Makatulong di jay kakabsat no si aammo tayo iti ayat ni Dios kada tayo ken ti agtultuloy nga panangay aywan panangtaptapayan na kada tayo iti panagbiag tayo ken panagdalyasat tayo iti inaldaw-aldaw. Ket ada tinadagsen nga application na kakabsat no may panggep iti pamilya di jay panangsurot iti sao ti Apo. Okay? Di second reading tayo, medyo challenging basit. Kaputa ko na ni Apo Jesus, nga da kayo nga babae, paiturayan kayo kadagiti asawa yo, kadagiti lalaki. Ay baka dati agririno kasta niya, diyan mo. Apay ko ma, dapat patas baka kunayo na. Kuna ni Apo, paiturayan kayo. Bathaan nga, di relasyon nga boss ken subordinate. Saan nga favoritism? Apo, ni Apo Jesus. Ipangpangrunan na mo ti lalaki hanga kasjay. Gaputa di jay kalpasan ti panangibagana nga wives must submit to their husbands. Nagdakkel ti impataw na nga responsibilidad kadagiti lalaki. Takunana, da kayo nga husbands, you must love your wives as Christ loves the church. Kasi iti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Nagdagsen di jay. Gaputa ti ayat ni Kristo iti iglesia na. Kino kada tayo nga tattao na, it is unconditional. Inaramid na amin, impaay na amin. Dahil kangatuan nga sakripisyo, inted na. Kaya kasi iti kayat nang aramiden, dagiti asawa nga lalaki, kadagiti asawa nga ken iti pamilyada. So, awan ti favoritism na di jay kakabsat. Kaya nga paset ti second reading tayo. At napintas unay kakabsat, kunati
salmo tayo. Laglagipan tayo, kalpasan da iti nga misa, ken iti pay met inaldaw-aldaw, padasen tayo ti kinaimbag ti Apo. Palubusan tayo ti kinaimbag ti Apo, nga mangsamay iti panagbiag tayo. Kasta tao nga sumursurot ken kuana, kasta tao nga nayat nga agserbi ken kuana. Padasen iyo ti kinaimbag ti Apo. Kakabsat tumakder tayo, ang mangipaduyak-yak iti pamati tayo. Mamatiak iti Dios Ama, Manakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo, abugbog tong anak na kenapu tayo. At imaw iti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus natay ket naitanem. Imulog tiyan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa jay ng may mangukum kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adantumet panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Kararaga sa pasap. O Apumesos, patyen mi, ti kinunam apatgan ti managayat ken managparabor nga Ama, dagiti amin adawaten mi babaen tinagan mo. Itinapakumbaba a puso, idatag mi itaken ka, dagiti kasapulan mi, ket kunatayo apagdawat Apo patgam dagiti dawat mi. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus, in parangarang mo ti kinasyasinom kadagiti tattao, ngem saanda ka abinigbig. Tarabayem dagiti mangidadaulo ti iglesyam, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno mataginayon da ti mangiparangarang ken mangipaawat ti kinasyasinom, asika ti Diyos amangyeg ti salakan mi, kumararagtay ti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus, ti Espiritu ti makaited ti biag. Tignayem ti puso, nakem ken panunot dagiti mangidadaulo ti pagilian mi. Tapno ipangrunada ngay sayangkat, ti panakapaduras, ti panagbiag ti gimong mi. Ken ti panakatalinaed, ti kapia ken hustisya. Tapno agsantak ti biag, asagot ti Espiritu, kumararag tayo ti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus kinunam, awan ti makaumay kanyak no saan nga ipalubos ti Ama. Pagranyagem ti silaw mo, tinasipnget adalan mi, tapno matuntun mi ti dana nga agturong iti Ama. Kumararag tayo ti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus, pinanawan da ka dagiti adu apasurot mo, ken saanda akimuyog ken ka. Lawlawagam tinakulaapan nga isip dagiti kakabsat mi, asimiyasi iti dalan, ken nang talikod ken ka, gapu ti kinakurang ti pannakaawat, kinakapsot ti pamati, ken kinalupoy ti lasag, nga inyeg ti naindagaan a kinaderrep, ken nakillo a kapanunutan. Kumararagtay iti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus, adaken kadagiti sao ang makaited ti agnanayon abiyag. Ipaay mukad tinamnama, kadagiti kakabsat mi, nga agsagsagaba ken agtutuok, gapu iti sakit kinadagsen aparikot. Babaen ti saom, masarakan da kuma tinapudpudno akay papanan ti biyag. Kumararagtay iti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo dagiti dawdawat mi. Adupay ti aday ti kaunggan dagiti puspuso mi nga saan nga nayebkas. Patyen mi Apo nga mumamin dagiti kasapulan mi. Isu adawaten mi ken ka apat gam kad ida gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Kakabsat, agdatayon ti may kaduapaset tinasantuan na misa. Isu ti liturgia tinasantuan na Eucharistia.
Maawis tayo nga gisagan at isago tayo at tayo. Kadagiti ado a bendisyon impapaay ni Apo Diyos kada tayo. Kumararag kay kapsat, ang dagiti daton tayo, makaiayo ti Diyos sama aman nakabalin amin. Kaya po, watan na kumaday ito daton kadigita imam, ket may paay pakaydaydayawan, ken pakagloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan ng iglesia na. Apo babaen ti may sa sakripisyo ni Kristo nga anak mo, inaramid mo ada kami ti ilim, ipay mo kat ti panagkaykaysa ken kapya iti iglesyam, gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo da kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatagay ti Apo. Agyaman tay ti apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pununay ang maikari ket rumbeng andung mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami ti amin a tiyempo ken diso.
Agyaman kami ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin kadagdanay na Dios, gapu ken Kristo nga apumi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impay na ti dalan ti agdanayon na panakaisalakan babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi mulikan kagamana. Adan sa tamakidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, Santo, ti Apo, a Dios tanging ni amin at Pununay Apo di ka santo, kat sikat igubayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi ngarud nga ipay mo ti Espiritu mamang pasanto kadagiti daton, tapno pagmalinem kat ipaay mo ida kada kami abagi, kandara di apumi a Heso Kristo. Isu di sakbay nga iyawat na sa ayat ti bagi na tap nagtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinisipisi na saninted, kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket man kayo amin ti daytoy, taday titibagi, isumayawat to ang maipaay kada kayo. Kasamat kalpasan, di pa ng rabiida, ng alay tikalis, nagyaman manin kan kasaninted, kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kayo amin iti daytoy taday titikalis si darat. Darat ibaro ka nagdanay na tulag, isa may biyat tumipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin niya daytoy apang laglagit yu kanyak. Ti misteryo ti pamati. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami ken ka ta impaay mo ami ikari kami nga adda diti saklang mo, katagserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaen na kami kumati Espiritu Santo. Laglagipam kad Apo ti iglesia manisaknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na Diosan. Laglagi pa ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Obispo mi, dagiti amin na papadi, dagiti amin na tattaom. Laglagi pa Apo, dagiti kakabsat mi, amat maturog asi inanamay ti panagungar danto ken amin, dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad iday iti sidong taranyag mo, apakatitanda ken ka iti rupan-rupa.
Dawatan mi Apo, ipaimuta kaasim kada kami. Aramidam kumamikari kami amin, itigdanay na biyag, ket makiranod kamto kanigasatan na Beren Maria ngayon nati Dios. Kaninagasat nga Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santos. Isuda ang nakapudno, ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapuken Hesu Kristo nga anak mo. Gapuken ni Kristo. Si kakaysa ken ni Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo irok ni ken ka man nakabalin nga ma. Ti amin na dayaw ken gloria itegnanayon nga awan ti inggana. Amen. Datayo na balakadan, iti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan, iti nadyosan na panursuro, turdan tayo ti agkunan. When Apo dawatan mikan ka, taisalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan. Itdem kada siya ti kapya kada kami, kat babaen ti panulong takaasim. Kan kanayon kumang iti basol mailisi kami, iti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namain mi, kaniti ay ni Hesu Kristo nagisalakan kada kami. Pakukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon na dintod sardan. Wapo mi Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukan yak ti ited ko kada kayo. Saan kad Apo adagiti basbasol mitimingningam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kas may nurot iti pagayata, mi paay mo kada siya asi, kada kami ti kapya kan ti panagkaykaysa. Si kang agdi ka nagari tagnanayon nga awan ti ingganan. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ipaytay ti kapya ni Kristo iti maysa ken maysa. Peace be with you.
Kordero ni Diyos sa mangiikat, kadagiti basbas ulti sa ngalulungan, item ka natang di kapya, item ka di kapya. At iti kordero ti Dios, at iti mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat, dagiti mamatikan ko anak kanayaban, iti padayana. Apo, jak may karing umay kakanyak, ngem ti may salayang asao, mapaimbagton to'y kararwa. May kumani ka man, O Diyos ko, amin at parikulo. Nasikalain ko ako, tiyang ka makatulong. May kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay nabiyag ko. Apo, tiyang ka makatulong mo, at pasagak ngarot ken ka, tawan sa bali di mananamnaman, harakupen na ngarot tala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali di mananamnaman, harakupen na ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. May kumani ka man, O Diyos ko, tunay kabiyag ko. Nasikalain ko ako, tiyang ka makatulong mo. Kung may kumani ka man, O Diyos ko, nahulog ko na'y abiyag ko. Nasikalain ko ako, tiyang ka makatulong mo, at pasagak ngarut ken ka, tawan sa bali di mananamnaman, harakupen na ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagak ngarut ken ka,
Diyos ko, amin na barikot ko, tasikalain buhat ko, tiyang ka makatulong Ginoo. May kumani ka o Diyos ko, ang unang tabiyan, tasikalain buwan ko, tiyang ka makatulong Ginoo. Agpasaga karuken ka, awan sa bahay di mananamnama, narakupen na ngarutala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagak ngaruken ka, awan sa bali di mananamnama, nanakupen na ngarutala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagak ngaruken ka, tawan sa bali di mananamnama, arakupen na ngarutala, sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Apoy pay mo kadi, tadigdigan ti amisa, ti panangaasim kada kami. Iturong nakam kadi nga agbyag, itikas na kang kanayon laeng ang makaiayo kami ken ka. Gapu ken Kristo nga anak mo ken apumi. Amen. Ti apod ako makada kayo. Kasta kumamet ken ka. Bendisyonan na kayo kumati Diyos, ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos, tilangan na kada kayo, ket kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos, ti rupa na kada kayo, ket ited na kada kayo, ti kapyanan. Amen. Ti pamendisyon, ti manangaasya Diyos, bumabakit ag talinayt kumakada kayo, ken kadagiti amin nga ipatpatigyo iti biyag, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan ti misa, iti kapya ti Apo. Agiaman tayo ti Diyos. Di sino man nga tarigagay asumurot kaniya, lipatin na bagina, ket surutin na at tuyak ako, tungtungek tuya di mo, nga akong pagbilbilin mo, at sa kaluwapo, surutin ka, wena,
suruten ka, nasigawin sika, di dalan silaw ken biyan, suruten ka. May dawat kano amin nga miyembro TCWL tagbati kay Payapo.